večera sem došel, stal krilo trščaka, pred Matošom zastal, škrlak z glave dignu. Bog, kaj ima? Kak si kaj? Kak ste kaj? Prosim lepo, prosim vas lepo. Hvala lepo. Gospon, milostiva, kaj delaš? Kaj? Nikaj. Zakaj? Nekaj. Kužiš? Si me skužil? Si me skužila? Kaj ima lima? Morti. Furt. Fakat. Fakin. Fol. Kaj bi ti štela? Dojti. Kak dojdem do? Sim. Tam. Brijati. Kaj ti briješ? Badav. Birc. Cuga. Ima na cugu. Čube. Čvenk. Čaga. Idemo čagati. Čohati se. Frajer. Frka. Fiškal. Flundra. Frajla. Furka. Frkati. Faks. Fest. Gablec. Kaj bomo jeli za gablec? Gušt. Lokati. Pajcek. Pilek. Pljuga. Profač. Rulja. Rit. Soma kuna. Šora. Šorati se. Pošorali su se. Šljam. Škvadra. Šljakati. Škrlak. Klobuk. Tambura. Tintera. Tornjaj se. Trabunjati. Truc. Zaribati nekaj. Zemi si to. Vura. Žicati. Kaj furt žicaš? Žvajznuti, šlopiti, flisnuti. Vrnul do Griča, tu mi Zagreb zgleda.